Ma teniat un'infinidadi in cussu sartu de magasinus, ddu funt custus magasinus, dus aposenteddus, in Ollala puru, magasinu in Ollala puru in Santu Giuanni, Santu Giuanni torrau a Sebeduni, bon'anima, unu magasinu qua puru teniat. Ndi teniat unu Traguttu, acanta teneus sa parti nosa imoi, de originali, e poi ndi teniat unu in su Erbauli, unu ndi teniat in Arredaba e unu parit chi iat essi in Lecci puru. Difati custu de Traguttu ddu teniat tres partis de su mangasinu, faiant sa binnennant, ddu 'etant in cuddu e poi ndi 'ogant su 'inu a bidda. Difati nosu teneus sa parti no de custu de Traguttu e dd'apu connotu in Sciusciaula. Su mangasinu prus mannu fut su su 'e Servauli fut su prus mannu, poi Arxiola Arxiola 'e Figu, Arxiola 'e Figu, poi Arredaba, unu mangasinu mannu ndi dd'at, e in Birzì, in Birzì puru ddu teniat unu magasinu mannu In cussa zona iant seti o oto magasinus ci ddui teniat e seti magasinus furint teniant parti totus is marongios, in seti magasinus e quindi scarcinant s'àxina e dda scarcinant ancora, dda 'atiant a bidda, teniant is cubas, scarcinant, scupant e poi dda poniant in cubas. Candu ddis bisongiat, candu bisongiat su 'inu, ndi ddu 'atiant, tandu non nci furint domigianas, a udris, e custus udris furint in pedde, furint de de pedde craba e pedde vitellu, iant a leai fortzis cincuanta litrus, cuddu sa sa craba prus pagu, binti litrus binticincu, ma su vitellu fut mannu e ddu 'etant sa bertula 'e su cuaddu unu unu udriat 'onnia 'onnia cosa e ndi ddu 'atiant cumenti ddis bisongiat e lassant non solu su 'inu, peri ateras provvistas incuni e ndi dda fadiant a comodidadi.